أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله مغفرة إنه هو الغفور الرحيم لرضاء الله تعالى والقبول إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام وللأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا لروح رب روحنا وأستاذنا محمد زين بن عبد الغني ولأرواح من أسس وبنى هذا المسجد المؤمنين ولأرواح والدينا ووالديكم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم والمغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبالله حولي واعتصامي وقوتي فما لي إلا ستره متجللا. فيا ربي أنت الله حسبي وقوتي عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد para habaib wasyaraif, para alim ulama, guru-guru agama dan tokoh masyarakat yang ulun muliakan, atalallahu a'marakum. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah Masjid Al-Mu'minin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, atalallahu a'marakum wa adamallahu sihhatakum. Mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan dan menyehatkan kita seberataan, memanjangkan umur sampian seberataan dan menyehatkan kita seberataan. Marilah sama-sama kita memanjatkan puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah kita sama-sama dapat berkumpul, bermuajahah, bersilaturahim serta bertatap muka di masjid yang kita cintai ini. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kehadiran Sayyidul Wujud wa imamun likulli mawjud habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, pengikut-pengikut beliau ila yaumil ziham atau ila yaumil qiyamah. Kemudian ulun tidak lupa mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya khususnya kepada panitia dan kepada sempian seberataan jamaah pada umumnya yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk menjadi imam subuh sekaligus mengisi majelis rutin subuh Rabu di Masjid Al-Mu'minin yang kita cintai ini. Atas jasa baik yang telah diberikan, ulun hanya dapat membalas dengan doa, jazakumullahu khairan katsira, jazakumullahu khairan awfar. Mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikan sampian seberataan dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirinul hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa melimpahkan nikmatnya kepada kita seberataan, sehingga masih masih digerakkan hati kita untuk senantiasa menambah-nambah, senantiasa menumpuk ketakwaan kita, memperkuat, menambahi ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berbagai macam ibadah. Ampun maaf, apa ngarannya tuh, Sahara garau suara. Ulun malam tadi hanya datang jam 12-an jam 1. Lawas berapa hari, mulai hari Jumat tulak Samarindu. Lawan ding sanak angkat ulun di Kiau Guru Udin. Jadi sekalian majelis di situ sidin malam Senin. Begadang terus sampai jam 4. Sampai jam 3 tiap malam tuh. Pekisahan aja, Bang. Pekisahan. Asarakai awak bergantian menyupir masalahnya. Jadi hendak turun kada ajurang. Hendak maha bari abah ke tiap malam bener sudah. Hendak berhurup gitu. Jadi ujar bini ulun istirahat gin dulu. Amunnya rasa nyaman tulak, amunnya rasa kada kawal lalu izin aja dulu. Bangun tadi rakai, bawa mandi, bulah kopi, biasa ngopi terus kalau ahli hisab tadi ngopi, berokok satu mat, belum menbuudu pang lagi tadi tuh. Berokok soalnya tuh gugur karena sadar sampai tuh gugur rokok ini lapas tak guring. Ya mahadangin ngetek membaca subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah sakanya tuk ya gugur rokok. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkajut langsung aja tadi wudu langsung tulak. Kada sadar lagi pas azan, bangun tuh azan. Gugur rokok je. Mudahan pian kita seberataan disehatkan badan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat yang ulun baca tadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Qur'an surah Al-Hasyr, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah engkau kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Dan hendaklah setiap orang memperhatikan apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok. Hari esok. Akhirat maksudnya. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Dan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah maha teliti apa yang kamu kerjakan. Ayat ini mengingatkan kepada kita dalam surah Al-Hasyr ayat 18 itu mengingatkan kepada kita semua agar senantiasa, wahai orang-orang yang beriman, agar senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekaligus melakukan evaluasi. Satu, muhasabah, atau bahasa lain introspeksi diri kita.
melakukan introspeksi dengan melihat apa aja yang telah kita perbuat, apa aja yang sudah kita gawi, mulai akhir balik, mulai halus sampai wah ini detik ini. Apa aja yang kita perbuat, muhasabah ngarannya, introspeksi diri, evaluasi. Agar apa? Mempersiapkan masa depan, masa esok, agar lebih baik daripada hari-hari yang sebelumnya. Kenapa disuruh demikian? Agar kita menjadi orang yang bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Orang yang evaluasi diri, orang yang muhasabah, orang yang introspeksi diri, mengingat apa yang telah diperbuat di masa lalu, itu salah satu daripada wujud syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Salah satu tanda wujud syukur kita atas karunia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa karunia yang diberikan oleh Allah? Umur panjang, kesehatan, sampai detik ini, sampai wayah ini masih berhinak. Nah, sampai wayah ini masih diberikan kesempatan hidup oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satu tanda wujud syukur kita yaitu dengan muhasabah. Sesuai dengan petunjuk di dalam ayat ini, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Alhamdulillah diberi kesempatan sampai detik ini, sampai saat ini. Mudahan dengan syukur ini, dengan kita bersyukur atas nikmat karunia Allah umur, nikmat sehat. Mudahan Allah menambah-nambah terus. Mudahan Allah Subhanahu wa taala menambahkan umur panjang, menambahkan kesehatan, sehingga kita akan bisa terus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan berbuat dalam ketaatan atau kebaikan dalam kehidupan kita di dunia. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selain daripada itu, dalam ayat tersebut juga disebutkan termasuk orang-orang yang bertakwa itu adalah mereka yang selalu memperhitungkan. Tadi muhasabah, menghitung-hitung perbuatan kita ini. Apakah sudah sesuai dengan anjuran ajaran agama dan anjuran daripada Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apakah kada sesuai dengan anjuran agama? Apakah kita lebih banyak melanggar larangan Allah atau sudah banyak mengerjakan perintah Allah? Oleh karena itu, sebagai insan yang bertakwa, mari sama-sama. Ayo kita sama-sama. Usikum wa iyaya nafsi. Kita melihat kalkulasi, ujar orang wahini, mengkalkulasi. Nah, kira-kira menghitung-hitung. Melihat masa lalu tuh, apakah lebih banyak kebaikan yang kita lakukan kah atau sebaliknya keburukan yang kita lakukan? Kalau misalkan ternyata banyak hal buruk yang kita lakukan, banyak hal buruk nih, sehingga menutupi segala kebaikan kita, maka
kita dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita diperintahkan oleh Allah banyak-banyak memohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dan menutup segala kekurangan itu dengan berbagai macam ibadah. Tutupi. Imbah dikalkulasi, dihitung-hitung, ternyata kada bagus banyaknya. Berusaha ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, kita mencoba berusaha sekawa kita. Kayak apa caranya nang sudah-sudah itu kita ke depannya lebih baik. Makanya wal tanzur nafsum ma qaddamat lighat. Nah, lighat itu artinya masa yang akan datang, besok. Kalau dalam tafsir itu diartikan gasan negeri akhirat, esok. Kalau sudah kita muhasabah, sudah introspeksi atau evaluasi diri, nah jadi ingat supaya kita menjadi orang yang beruntung. Diingatkan oleh Rasulullah, man kana yawbuhu khairan min amsihi fahuwa rabi. Barang siapa, ujar Rasulullah, nang hari ini lebih baik daripada hari-hari sebelumnya, hari-hari kemarin, maka inya itu tergolong orang yang beruntung. Wa man kana yaumuhu misla amsihi fahuwa maghbun. Barang siapa yang hari ini sama aja lawan hari-hari yang sebelumnya, nang itu aja tadi. Kada ada perubahan kebaikan, kada ada bertambah amal ibadah, kada ada bertambah amal kebaikan, kada ada bertambah ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala, fahuwa maghbun, maka dia adalah tergolong orang yang merugi. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi fahuwa mal'un. Barang siapa yang hari ini lebih buruk daripada hari-hari yang sebelumnya, maka dia adalah termasuk golongan orang yang cilaka. Mudahan kita termasuk golongan yang beruntung, hidup di dunia yang sementara ini dan kelak di akhirat nanti. Dengan cara apa tadi? Mudahan kita beruntung, memperbaiki diri. Nah, mungkin yang sebelumnya semalam kada tapi rajin turun masjid berjamaah di Nurul Ibadah, di Masjid Al-Mu'minin misalkan. Oh, dahulu balang kambingan misalnya. Tutup dengan introspeksi evaluasi. Mudahan kita ini kada menjadi orang yang merugi dan celaka. Nang sebelumnya kada pernah duduk di majelis mendengar badadangar. Nah, introspeksi diri. Berikan makanan kepada hati ini, rohani kita supaya hidup juga. Jangan awak kita jadang diberi makani terus. Rohani gin perlu juga, kasihan inya kelaparan. Awak kita aja kan diberi makani 3 hari kelaparan. Nah, maginya rohani mun kada diberi makan rohani, badadangar nah, di majelis duduk badadangar dulu. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ini harus introspeksi, harus banyak evaluasi diri dan memperbanyak memohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Banyak memohon ampun sebab sudah hitam di atas putih. Ulun kita seberataan ini Bani Adam kalau manusia.
Kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Setiap bani Adam atau anak cucu Adam itu adalah khata'un, orang yang bersalah. Pasti pernah melakukan kesalahan, pasti banyak kekurangannya. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang yang bersalah adalah yang memohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Sebanyak apapun dosa kita, selama kita bujur-bujur memohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, insyaallah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Pernah kita bahas di antara amaliyah. Nah, selain daripada evaluasi, kita kalkulasi sudah banyakkah amal kebaikan yang kita lakukan, apakah sebaliknya amal keburukan yang kada baik kita gawe sehingga kebaikan kita tertutup. Nah, rasanya sudah kita bahas malam di antara amaliyah, amalan yang dapat menggugurkan dosa kita sudah kita bahas rasanya 17 amalia. Selain daripada yang sudah kita bahas itu, ada beberapa juga tambahan. Mudahan dosa-dosa kita digugurkan atau diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa di antaranya? Di antaranya kita jangan berputus asa atas rahmat Allah Subhanahu wa taala. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun dosa-dosa kita. Saat kita bujur-bujur, innahu huwal ghafurur rahim. Nah, asal kita bujur-bujur mohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Banyak caranya, di antaranya judul tadi, selain kita membaca istighfar nang imbah subuh sebelum subuh tuh duduk membaca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Itu selain daripada dosa kita memohon ampun atas dosa-dosa kita, itu mudahan kalau dalam riwayat itu dikatakan mudahan kita dimudahkan urusan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dikabulkan segala hajat kita di dunia dan akhirat. Dilakasakan dah dikabulkan. Kalau Habib Novel yang di Solo, barang siapa Jasidin membaca itu 100, kan dianjurkan 100 kali deh, kan membaca 100 putar. Kalau ujar Habib Novel itu jangan kurang, jangan lebih Jasidin. Kalau ulun dulu madahkan macam-macam pendapat tuh. Sesuai anjuran Rasulullah kan 100. Kalau Habib Novel lain memedahkan, kalau dipikir-pikir secara logika pas juga Bang. Pikir Habib Novel jangan kurang, jangan lebih. Kenapa aja sih? Pun pikirkan bujur juga. Harus pas 100. Kenapa ujar sidin jangan kurang dan jangan lebih, untuk itu khususiyatnya ujar sidin. Hanya itu khusus untuk yang hal yang subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah nang sebelum sembahyang subuh. Kenapa? Ujar sidin logikanya nang kayak ini bujur-bujur pikiran. Pian bulah kunci lawang tuh nah. Kunci lawang, kunci pintu nih. Kunci pintu itu harus pas geriginya. Kada boleh gerigi itu lebihan, kada boleh juga kurang. Bila gerigi bola kunci cadangan lawang nih nah, lawang masjid. Bila coba bola lebih geriginya sebuting kada kawam buka.
Bila kurang, karena kau tuh buka juga. Oh, bujur bujur. Logika. Itu menurut pendapat Sidin. Al-Habib Novel Al-Idrus Solo. Jadi Sidin kau pasakan sama sekali. Supaya pas kuncinya. Pas juga yang dituju. Coba Sidin. Logika tak? Kalau ulun berpikir rancak tuh kalau itu kan dianjurkan 100 dan rancak sebelum azan tuh dianjurkan juga berapa kawa? Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Apalagi sore itulah pagi sore diamaliahi. Ujar Rasulullah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala hina yusbih wa hina yumsi subhanallah wa bihamdihi mi'ata marrah. Ini nang kada pakai astagfirullah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi. Nang itu aja. Pagi 100, sore 100. Ghufirat khatayahu wa in kana mithla zabadil bahr. Diampuni ujar Allah dosa-dosanya nang terdahulu walaupun banyaknya nang kayak buih di lautan. Masya Allah. Luar biasa. Nang kawa kita ambil kita gawi-gawi. Apalagi nang buirit nah jangan kada. Buirit nih. Minimal banar imbah sembahyang nang 33 itu jangan dilapas. Mun kada buirit panjang lah. Kenapa? Fima warada an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam man sabbaha lillahi fi duburi kulli salatin 33. Barang siapa nang membaca tasbih Subhanallah fi duburi kulli salatin 33 nih tandang 33. Subhanallah 33. Wa hamidallaha 33. Alhamdulillah 33. Wa kabbarallahu 33. Allahu akbar 33. Berapa sudah? 33. Jumlahnya berapa? 99. Fatilka tis'atun wa tis'un. Jumlahnya 99. Wa qala tamamal mi'ah, dan disempurnakan jadi 100 dengan apa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ditutup disempurnakan menjadi 100 dengan itu, dengan la ilaha illallah wa la syarikalah 33. Apa ujar Rasulullah? Ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Nah, sama juga tadi. Nang membaca yang subhanallah wa bihamdihi pagi sore 100. Hendak kita diampuni dosa kita. Jangan kada buirit. Baca itu minimal benar. Maghrib tuh wirid panjang, mbah Isya wirid panjang, mbah subuh wirid panjang. Mun gawa, amunnya ada nang kegiatan ya boleh diganti dengan wirid handap. Tapi gantiannya itu dari 33 itu jangan ditinggal. Sempurnakan dengan 100 la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Banyak lagi di antara amalia yang kawa membantu kita, menolongi kita, menggugurkan dosa-dosa kita. Selama kita masih diberikan kesempatan oleh Allah, kenapa? Karena diambil kesempatan itu. Maka kesempatannya itu rahat kadang ngalih gitu. Ya kan mun misalkan kesempatan nang
Al-Hajjul Mabrur sudah kita bahas juga. Di antara amal yang menggugurkan dosa. Kada seberatan orang kawan naik haji. Ya kah? Orang man istata'a ilaihi sabila, bagi yang mampu. Meneng kita dan kada mampu kan kada kawa lagi. Nah, apa yang kawa kita mampu kita ambil, di antaranya imbas sembahyang. Wirid la ilaha illallah wa la syarikalah. Minimal nang subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, tutup la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Makanya luar biasa kita tuh Imam Syafi'i ini apik. Kita nih buhan ahlu sunnah wal jamaah nih luar biasa diapiki benar cara-caranya sampai liput benar. Kadang ulun kada habis pikir, mohon maaf ada bukan menghina atau apa. Imbas sembahyang orang tuh nah kadang ada tah bubuhan sebelah kan. Mas sembahyang assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Pong melacong langsung ada berdoa ada bapak. Atau berdiam aja gitu. Kadang berdiam tuh nah diam aja. Begitu serongan-serongannya. Kadang bisa kada tegawi nang berjamaah nih jana. Nang badarau nih nah. Itu gini ada nang kada menggawi. Apalagi nang berdiaman masalah. Kan pancingan kalau kita berjamaah nih ngaran berjamaah bila dalam kebaikan itu dalam berjamaah dalam kebaikan itu insya Allah menariknya. Ya kah? Menarik. Nang asalnya koler timbul jadi umpat. Ada kalau ulun berkisah, misalkan nih nah orang berlima, nang berempat ini rajinan betul tulakannya berlima, tulak perjalanan jauh misalkan. Nang berempatnya rajinan sembahyang. Sembahyang terus bila sembahyang waktunya sampai sembahyang. Nang seikung ini misalkan kada pernah atau jarang sembahyang. Tapi bila empat nang banyak ini, jamaah nang bagus ini bagus. Nang banyak nang bagus. Nang seikung ini tau empat juanya kan nyaman. Jadi kada nyaman di jalanan, wah sembahyangan ya. Paksa empat kan. Padahal jarang sembahyang misalkan deh. Belang kambingan atau begancak kada sembahyang. Tapi bila empat nih ini, kawan nang baik ini nah. Empat menangnya kalah seikung. Coba balik. Nang seikung ini nang rajin mana sembahyang. Nang empat di kada pernah misalkan jarang mana berjalan lah. Ya. Haratan hendak sembahyang, ken aja genjar kawan sana aja. Nang empat nih, ken aja apa. Pengaruhnya gana timbul nang rajin sembahyang nih kada umpat sembahyang juga, ken aja kawan. Nah, itu pengaruh kita bakawan, makanya carilah kawan orang-orang yang baik-baik. Orang yang soleh. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak lagi kalau kita bahas satu-satu. Kadang orang minder, ulun bingung juga kadang ada yang minder dalam kebaikan tuh. Ulun bahari jar. Banyak banget dosa diampuni lah oleh Allah Subhanahu wa taala. Selama kita bujur niat ikhlas, memohon keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala, bujur-bujur kita bertaubat lawan Allah. Bahari itu lepas ya kalau bisa dipikirkan. Ini ya tadi disambat orang kan aja, takutan ulun disambat orang. Bah jar. Kisahnya nak turun ke majelis padahal bahari makaam. Wah, mabuk gawian. Ini gawian. Dan lain sebagainya. Jangan pikirkan orang. Pokoknya pikirkan dua aja pian. Ridha Allah Subhanahu wa taala dan syafaat Rasulullah Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pian tingkuti nang dua ring ini nah. Selamat dah. Kalau kita memikirkan kanan kiri ada habis-habisnya. Ngaran manusia nih.
Ada habis-habisnya disambat tupang terus. Sudah baik, itu disambat kada baik juga. Nang kayak apa aja kita berbuat kebaikan, tetap ada nang memandang kada baik. Ya kalau Mbah coba apa kisah Luqmanul Hakim lawan anak hendak memadahkan anak nih. Apa pandangan manusia lain lawan pandangan Allah Subhanahu wa taala. Nak kita berjalanan jalur Luqmanul Hakim. Nah, membawa keledai, keledai lah. Keledai, kuda halus, himar, berjalan. Jernang asi abah, Luqmanul Hakim, kamu naik dulu, abah mehirit kuda nih, nah, jalan ke pasar, lewat di pasar, jururang, nah, bunyi, jururang pasar, kada tahu dibasa anak neng ini, masa kuitan disuruh berjalan, seorang naik himar, kualat nih anak, bungul banaring ini jadi jururang pasar, kada tahu dibasa, kada pintar, nah, jar Luqmanul Hakim, kayak apa nak? Salah lah ikam, salah. Bergantian kayak abah nang naik, ikam berjalan, mirit, lewat pulang di pasar nang lain. Jururang nang ini. Nang abah nih. Kasihan kapapurunan si anak disuruh berjalan. Inya naik kuda, naik himar. Kayak apa jar Luqmanul Hakim? Kayak apa nak? Salah juga bahaya jar. Kayak apa? Pulang. Supaya bujur. Hirit aja gin himarnya. Naik aja gin kada duanya ya kak. Naiknya berdua. Sambat orang pulang lewat pasar. Emak berdua beranak neng ini. Kada pintar lalu. Keledai itu halus lain kuda. Ditunggangi berdua. Salah pulang. Nah salah juga anak aja jar Luqmanul Hakim. Amun nak itu kita berjalan aja sudah. Hirit aja kudanya. Pas sampai di pasar pulang lain. Nang lain. Jururang bisi keledai. Dihirit berdua. Bungul banar jururang pasar. Ada pintar lalu aja. Nah, salah pulang. Kayak apa akhirnya? Mbah kayak apa nang bujur? Mau muyak-muyak. Jar Luqmanul Hakim. Angkat aja dah kuda keledainya kita angkat dah. Itu kisah tambahan aja. Jepang angkat gitu ya. Kalau digendong keledainya pulang. Kan artinya apa? Pak, Bu, kita memikirkan penilaian orang kada habis-habisnya. Pasti ada yang menilai kada baik. Pasti ada yang menilai salah. Nang kita harap hanya ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu aja pian. Jangan memikirkan kanan kiri disambat orang, pinapi ianya rajin turun ke majelis. Pinapi ianya padahal di rumah makam kayak ini. Jangan didangari. Gawi seorang lana a'maluna walakum a'malukum. Jangan dipikirkan, jangan dipikirkan. Sambatan orang itu macam-macam. Ada habis-habisnya di dunia ini aja. Usikum wa nafsi, mudahan kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal hendak banyak lagi nang dibahas tetambahan daripada nang 17 semalam tuh. Karena sudah habis waktunya, sudah sampai waktu isyraq lebihan dia. Mudahan nang sedikit ini ada manfaat dan maunahnya. Artinya kembali lagi kita tadi nang sesuai anjuran daripada ayat di dalam ayat surah Al-Hasyr, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Wahai orang yang beriman, intinya kita bertakwa kepada Allah dan banyaklah melakukan muhasabah, introspeksi diri, evaluasi yang sudah kita gawi, yang sudah di masa hidup kita. Nah, umur berapa sampai ini umur kita nih sudah paskah atau
belum pas. Kalau misalkan belum pas, ayo kita perbaiki. Mumpung masih diberi hidup, mumpung masih diberi kesehatan, kita baiki begegamatan. Nang sudah lewat tuh, mudahan lebih baik daripada yang sebelum-sebelumnya. Mudahan kita senantiasa diberikan rahmat, taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan daripada ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan satu lagi, jangan tertinggal apapun yang kita kerjakan dalam hal kebaikan, jangan ditinggal habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu salah satu pesan ulun tangkap dulu nang bapanderan lawan guru Udin tuh. Nah, terkait ke situ terus pokoknya. Terkait di situ terus. Nang malaman hari begadang berapa malam tuh. Sambil bersisa aja tuh. Panderan masalah Muhammad aja. Jadi pokoknya kita ini berhutang budi lawan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kada ada sidin, kada kita seberataan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sampai habis berataan dikupas tuh. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Kalau kada pian ya Rasulullah. Kalau kada ikam ujar Rasul ya Muhammad ujar Allah lawan Rasulullah. Ma khalaqtul aflaq, aku kada menciptakan alam semesta ini. Artinya ya kada ada Rasulullah, kada ada kita nih berataan. Nah, pesan terakhir. Pesan yang ulun tangkap dari guru kita jelaskan. Guru kita dari guru kita, dari guru kita. Jangan lapas lawan habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Percuma pian bisi motor, bisi mobil larang. Kada ada minyaknya, awalah jalan. Kada kawal. Sembahyang kada ada minyaknya, kada jalan. Ibaratnya tuh, jangan tertinggal habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati aja mau khutbah tertinggal salawat kada sah. Ya kah? Nah, sembahyang ada salawatnya, segala-galanya itu ada suratan. Jadi jangan ditinggal habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini saja mungkin yang dapat ulun sampaikan. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal jika banyak terdapat salah dan khilaf. Nah, ya, terakhir ada lagi tertinggal karena kadang ulun menyampaikan salam sidin. Ulun berkisah di kena ulun Rabu ceramah di masjid nang pian ceramah semalam. Nah, salam ya sidin bubuhan pian. Mudahan kita mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu aja sidin, doa sidin. Mudahan kita dapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Utamanya syafaatul uzma yaumal qiyamah. Syafaat yang paling besar di hari kiamat kena. Nah, itu aja pesan sidin. Jangan lapas lawan habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini saja yang dapat ulun sampaikan. Ulun banyak minta ampun, minta ridha, minta halal jika banyak terdapat salah dan khilaf. Ulun akhiri dengan ucapan hasbunallah sayu'tinallahu min fadlihi wa rasuluh inna ilallahi raghibun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kada ada tanya jawab dia, tapi ada minta kita berdoa doa haul untuk almarhum Hajjah Amnah binti Wagiman dan almarhum Basran bin Haji Ramli, dan kepada kuitan kita yang mendahului kita, kuitan bubuhan pian yang mendahului kain ini kita hadiahkan juga doa haul kaum muslimin muslimat jemaah Masjid Al-Mu'minin pada khususnya. Mudahan nang mendahului kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah as-salihah
شيء لله لهم. الفاتحة لحضرة النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه